Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan padumat sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Nilda Chavez Azores, kay Sir Javier Bunsa, kay Madam Sel Nolasco, kay Ma'am Nilia Marcaida, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos días, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita nin Webes na. Webes sa petsa 11 na po kita ngunyan kang bulan na Hulyo, taon 2024. Mama Cassandra Sels, Mama Cheryl Kapil. Sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Oray restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, July 11. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawaraban po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang ng Amen! Amen! Sige tabi mga tugang, check-in tabi tulos. Check-in tabi tulos ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live tabi kita Ma'am Lut Bueson sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay binapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang mga kabayan ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Good morning po kay Ma'am Kaka Rain. Yan, salamat. Sa mga nakatutok tabi tulos sa tuya. Pakipalo man po kan sa muyang Facebook page sa BicolNet TV. Paki-like and share na lang tabi. And naka-simulcast live man po kita sa Facebook account kan sa Indong Lingkod. Manimok Sulbutana. Paki-like and share man tabi. Nganing mahiling man tabi kang iba. Kumusta po? Kumusta po kita? Webes na sa Applied Day. Katkaton, sabi ka nga ki, katkaton tabi, Ma'am Joy Cargullo ang aldaw. Mala yan, pitsa unsi na tulos. Pitsa unsi na. Madali na ang birthday ni Ma'am Joy. Darin tabi, Ma'am Joy, ang birthday mo, taga-rebilog na bagang July, birthday mo. Ma'am Joy. Bilog na bulan kang Hulyo, birthday ni Ma'am Joy Cargullo. Kaya sige sa na kayo ng papansit. Ano Ma'am Joy? Sa ingon yan may piyestahan. Madali ng piyesta dyan sa Malilipot and Barangay Matagbakan, Tabaco. Ang sunod kan dyan sa Malinaw. Pag piyesta sa Malinaw, sunod kan sa Tiwi. Ang sunod kan Pasko na sinta ko. Yeah. So mga nag-graduate tabi, congratulations. May mga graduation pa. At sa mga college baga na hudyan sinda. Pero sa mga elementary, sa mga nasa public school, ongoing na po ngunyan ang sendang enrollment. Ano? Hanggang niyan sa July 26 ang enrollment. Sa July 29, iyan na po ang pagbuon kang klase. Ayo. Morning tabi, Maria Elena Yamamoto, kay Madam Maylin. Ingat tabi, Ohio Gusaybas. Tanda tabi sa mga magurang, baka day patabi ka muna kapag pa-enroll kan sa indong mga chikiting. Pa-enroll na yan. Aning day nakita ki problema, igwapa kita ki saron simana sobra. At hanggang sa petsa 26 pa kang Hulyo ang enrollment sa mga pampublikong eskwelahan. Sa petsa 29, back to school na tabi. Back to school na. Ano ang mga reparo tagod yan tabing Webes? Hoy, ang probinsya po kang Albay padagos na pong nagpatupad ning ban sa paglaog nin mga ruminant animals hali po dyan sa Marinduque and dyan sa Pampanga dahil po sa Q fever. Sige. Unibaya tabi Ma'am Lutbueso na di ining kakulangan kang mga nurse, padagos pong problema ngunyan kan mga ospital digdi po sa bansang Pilipinas. Kulang na databi sa mga nurses, arahin daw na sa ibang mga nurse. Problema ngunyan kang Pinas ang kakulangan po kay mga nurse. Panay babaw ng sweldo. Oto nagdurulag, nagpasiriring, nag-arabroad. Masalang ka naman ang pasweldo. Kaya naman apodkaan, duty o kaya duman po tatrabaho bako digi sa Pinas. Bilang po databi kan mga Pinoy na trabaho kang Mayo
Uminabot po sa 2.11 million. Sigon niyan sa PSA. Kadakol pala na mga Pinoy ang trabaho. Babaga ngaya may tupad. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Watching from Agna, Humapon, Legazpi City. Ege. Oh, ano man ngaya tadayin trabaho. Babaga ngaya tupad. Kaliwat kanan baga ang tupad. Ayun na yan. Oy, unya 10 million pesos pabuya ang itatao po kang DILG para po sa pagkakatonton kay Pastor Kibuloy. Ano nangyari kay Brad Pastor Kibuloy? May 10 million na reward. Ang DILG sa makapagturo kung hain mga tugang ini po si Pastor Apollo Kibuloy. Yun so Pastor Tabi Sir Javier Bunsa na ngaya pag naglinog, pag tuminaramdang stop, mapundo ang linog. Pag pinapundo niya da stop, pundo ang linog. Yun si Pastor Kibuloy. Iyo iniso kung mga minataram iyon ang gari Diyos adi. Ongon yan, may mga kaso pala nini. Ongon yan wanted na 10 million pesos. May pabuya. Kung si Sen makapagturo. Kung hain nini si Brad Pastor Apollo Kibuloy. Iling mo na yan. Mantang mga tugang, ang Pinas target po na makautang nin $5 billion. Yogon mo ang $5 billion. Ngunyan pong taon. Utang na naman ng Pinas. Sige na sa nakita gurutan. So mga makuapo pakang makuapo tayo yan mabayad ka. No. Ano na nangyari sa to? Minsan na kitang utang. Sasayin ang pigutang ta. Sain na papaduman ang pigutang ta. Utang ina. No. Inda. Yan tabi mga tugang ang mga ririparon tangon niya na Webes. Digdi po sa laugan sa tuyang program. Alas 7:21 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Siyempre mga tugang, yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana iyan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. So dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan, Ma'am Emmy Makapagal. Good morning. Salamat po kay Madam Ailey. Ingat sa na permitabi. Gari malapit na makauli sa Pinas.
si Madam Aileen. Kagulay lamang kita kitingkay. Siringman mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ng sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse kan siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man dyan tabi ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha, bako tabi sa Witing tapos sa Pula Puti. No. Problema sa to. Taraya nang gadaman sa illegal. Kay Boss Bob, good morning. Yan mga tugang ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Ma'am Aileen. Good morning. Salamat to noon. Sige, oy, pakishare na lang ha kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man po kang iba. Alas 7:24 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Ta maski tabi so pig-apod na ITCZ, yung Intertropical Convergence Zone, may mga ibang lugar digdi po sa Pilipinas na pigbabaha. Yo, ingat kita maski daing bagyo. Ingat po kita. Kita konta daw tabi mo ng linya kang pag-asa. Ramon ta naman ang magiging kamugtakan kan panahon. Pag-asa, good morning. Pag-asa. Magandang araw po sa ating lahat. Narito ating weather update. Ngayong araw, makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Palawan at sa Occidental na Mindoro dahil po yan sa epekto ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Samantala, itong lalabig pong bahagi po ng Luzon kasama po ang Metro Manila ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan sa bandang hapon o gabi. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Dahil sa pag-iral pa rin ng ITCZ, inaasahan po natin ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Western Visayas, kasama na rin po ang Zamboanga Peninsula, Barm, Soc-Sargen, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Davao Oriental. Samantala, ito pong lalabig pong bahagi po ng Visayas at ganun din po sa lalabing bahagi po ng Mindanao ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan. Itong mga pag-ulan nito ay kadalasan sa hapon o sa gabi. At yung makikita, halos buong bansa ay nakakaranas po tayo ng maulap na kalangitan dahil sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Itong ITCZ ay magpapatuloy ang epekto nito bukas. Kaya bukas, makakaasa pa rin o makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Palawan, Occidental Mindoro, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Soc-Sargen at Barm. Ibig sabihin, itong mga lugar po nasa kanlurang bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Ngayon at bukas ay wala po tayong inaasang low pressure area o bagyo sa ating o sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At ngayong araw, wala po tayong gale warning. Pero mag-ingat pa rin ating mga kababayan na babalak
o may planong pumalaot ngayong araw dahil sa mga pag-uulan o inaasam nating pag-ulan dulot ng ITZ. Ang araw pong sisikat sa ganap pong 5:34 ng umaga. Ang araw lulubog sa oras ng 6:30 ng hapon. Yan pong ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po, si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi Ma'am Anita Aquino, Ma'am Elizabeth Aringo Ballesteros. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na ITCC pa rin. Ang ganda saga pa. Kaya may mga paguran-uran. Siguro aram naman tabi nindo dyan po sa saindong mga lugar. Aram naman nindo kung delikado pag magpaparauran-uran. Dapat alam nyo na kung ano ang inyong gagawin. Dapat aram na nindo kung ano ang sendong dapat gibuhon pag nagpaparauran-uran. Alam na. Oy, good morning, watching from Bataan. Ingat tabi po ang gabos, sabi ni Ma'am Anita Aquino. Ingat tabi, ingat sana pirmi. Although sabi kang Pag-asa waraki gale warning, pero sa mga tugang niya tong mga parasira, mag-ingat man po giraray. Minabigla sa nabaga, minabigla sa nang raot ang panahon. Lalo na kung nasa lawod ka, minabigla yan. So, minadarakula man tabi ang ukol. Kaya ingat na sa natabi ka mo, ha? Arog talaga ka na naghahanap buwa. Maski delikado, kay puan maghanap buhay. Tanganing may madakop na sira, may ipabakal, tapos ibakal kibugas. Kung may surosubra tabi si Javier, pambakal kibugas, may pambakal na bilog. Kami na ang kasabay dyan. Day mambaga naugmaan sarong Pinoy pagday ki bilog. Kaya nga nga kita nagtatrabaho nga ning makabilog. Para trabaho ngayon, day sanang bilog. Mampwede yan. Alas 7:30 na, mga tugan. Di ma-break mo na tabi kita, igwa kita ki commercial sa pagbabalik tabi kang sa tuyang programa sa mga pag-urulayan tano. Nagdi po sa laog kang programang ini. Commercial tabi muna, mabalik po kita madali sa nene. Studi kan albay sa iyang inaksunan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tung takalbay, progreso ang dara,
tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O alas 7:37 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Balik na po kita sa programa mga tugang mga kabayan. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na iyan tabi manay ed na mahanap dyan iyan sa along National Road sa pagitan niyan kang UST at Mariners kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY MBY Dormitory na tabi kamo safe na safe po kamo dyan. Siringman, ang oras na yan hatod sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila dyan sa Malinaw. Sige, balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyan pungal daw kita nin Webes, petsa 11 na tabi kang Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9, kaya ano papigahalata doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang alas 7:37 na tabi manay Idna Barquilla, Latundan, Bako, Sabah. Good morning tabi. Kumusta? Ayun yung classmate ko kang high school na. Iyon ang unyan ang pinakamayaman na classmate ko kang high school. Kaming mga pobre dahil na lamang naroromdoman.
Yo. Sige, good morning Tabi ha. Tigdi kita sa ano ining sonetic Q fever. Si Javier. JR nini Banyel. Tama ba? Good morning Tabi. Maray na agaman kay ano ini dahil ini kay ano ini. So ang pagbabalik nagparamdam giraray si Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon. Good morning man Tabi sa Indo dyan. Si Saipan Rayaon dyan ng mga pagiriba mo. Rayaon manggiraray so dati. Kay Mel Sidik Regalado. Kay Primo, good morning. Si Saipan Rayaon dyan ng mga pagiriba mo Tabi. Manay Liz. Sino yung mga pagiriba mo pa dyan? Birthday saga ni Primay. O birthday ni Marisaga. Kaya ngayon nagparamdam tama eleksyon na baga. Iyo sige, di bali. Magparamdam sa naka mo. Arog mananggad talaga kayan bakong iyo Tabi Prime sa Dick Regalado. Pag ma-eleksyon na, nagpaparamdam na. Iyo. Pag dahil man ki-eleksyon, dahil ka na midbid, lingaw ka na. Magkaka-amnesya man kita kayan. Okay. Ang probinsya po kang Albay, padagos na pong nagpatupad ki ban. Duman po sa paglaog kang mga ruminant animals. Ali po dyan sa Marinduque, tapos dyan sa Pampanga dahil po sa zoonotic Q fever. Maura kining bago na naman na hilang kan mga hayop. Mga virus, sabi baga ni former President Tatay Digong, virus. So pigbawal na po ngunyan kang Albay Provincial Government. Sa paagi po yan kang Executive Order number 40 Series of 2024. Nakapalaman po duman sa Executive Order na dahil na mo na databi tutugutan maglaog ang mga hayop sa nasabing duwang lalawigan para po maiwasan so pigapod na zoonotic Q fever. Sige niyan mga tugang kay Director o kaya Albay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Milla na iyan tabing hilang dang iyan saro pong public health concern. Lalo na tabi pwede ining makahawa sa tao. Ma'am Gina Malaginyo Cavite, pwede palan iniong makahawa po sa tao, ining hilang na ining pigapod na Q fever, na posible databing magdulot nin pagkalaglag sa mga bados. Pwedeng makapaglaglag duman sa mga nagbubuntis na mga ruminant animals tulad ng kambing, baka, karabaw, at tupa. Di pala na Q fever na nakakapalaglag pala ni Tabi Mate Edwin Sistina sa mga hayop man. Sa mga hayop. Halimbawa, kung baduso sa imong kambing, baka, karabaw, tupa, di makukuhaan. Paano kayo ni pag nakuhaan? Kung sakaling mahawaan po kang bakterya ang isang tao, posible man databi ning makaranas ng flu-like symptoms. Pati sa tao
Flu-like symptoms. May epekto sa tawo. Ang so ASF di. So ASF sa puro sana sa orig yung African swine fever. Pag sa tao dahil magki problema. Halimbawa nakakaon ka ki may ASF na karne kang urig, dahil problema sa tao. Kaya lang sa mga hinugas mo, pag nakaon naman ito tabi met Edwin Sistina kang kapwa urig, magkakigwa manggiraray ki ASF. Yo. O iba pala ini. Pwede makahawa sa tao like flu-like symptoms. Sabi mga tugang ni provincial veterinarian Dr. Pancho Milla na kahit pa nabubulong ang nasambitan ng sakit kay puhan databi man giraray na mag-ingat po para po day databi malagay sa alanganin ang kalusugan ng mga albayano. Ganon din sa mga kabuhayan. Kang mga ruminant racer. Yugo-yugon mo yan. Pasiguro. Kaya databi siguro kang Department of Agriculture na nakontrol na ang naturang sakit. Hindi rin daw ito umano. Maday daw tabi kita magpakakampante ang probinsya nin Albay o kaya nagkaigwa na tulos ki pagsusugo na iba na mo na itong paglaog kang mga hayop nahali duman sa duwang probinsya duman sa apod kay ni duman sa Marinduque and Pampanga. Pasiguro na ang probinsya nin Albay Mercasiya. Apera sa mga hayop na posibleng maapektaran, igwa man palang kiipekto sa tao. Paguna ko, pati sa tao, kung bado sa tao, pwedeng malaglag. Sa hayop palan. Halimbawa, sa hayop, nalaogan kita kihilang na ining pigapod na pigahapod tabi na zoonotic Q fever. Itong sumanga hayop na arog kang baka, karabaw, kambing. Pag nagkaigwa hilang na arog kayan, pagbados, posibleng ano nangyari? Pangyari. Sige kita digin tiwa-tiwa dahil kita duman na sounds. Yun ano nangyari kang okay na? Kap Arnel Basalyote, good morning tabi. May audio na kita duman sa ibong. Daing sounds duman sa ibong. Kaya palang buminalyo si Sir Javier. Ano nangyari? Okay na? Sige kitang tiwa-tiwa. Dahil palang ki-audio duman sa ibong. Okay na? May audio na? Ano nangyari? May nahulbot? May nahulbot. Iyo. Balikan tayo ning hilang na inikan mga hayop pa di. Dahil pa ala to na ha. Gari nahulbot kaya. Yan. Ma'am Mercy Agualio, good morning. Kumusta tabi ka Parnel? May audio na? Gari na hulbot Ata ini
Ano nangyari? Shh. Ano nangyari? Igwa na tabing audio. Test mic 1212. Igwa na tabing audio. Digi sa Facebook account po, tabi sa Facebook account ko, digi sa Manny Mox Sulbutana. Wala dang audio kita. Sige kitang tiwa-tiwa, Ma'am Mercy. Dahil pa lang ki audio. Igwa na. May audio na kita, Vice Mayor Abby Cargullo. May audio na. Igwa na. Shh. Sirigmok naman ka mo. Kung may audio, dahil tapag dahil, mauli na ako. Igwa na. Shh. Ano yun, na virus? Baka linaog na kita kang Sonotic Q fever. Sige mo nga yung ngaspak dyan kang Sonotic Q fever na yan. Maringya sa mo, i-virus. O, dahil kang audio. May audio na? Psst. Hello. May audio na tabi. Ay na kinag-revoke. Ay, nagdadamog sa kuda. May audio na o pula kita. Namili na kapula ako tabi kap Arnel Basalyote. Dahil lugod na audio. Ayo. Igwa na siguro. Igwa na. Igwa na. Maray ka ni magkanta. Nga ni may audio. Igwa na o dahi pa. Pangyari. Igwa na siguro. Sir Javier, may nahulbot ka rin naman digdi. Okay na. Sige. Di, balikan tayo ning Sonotic Q fever na ini. Nakakapiktar pala nini sa kapwa-hayop maninda. Di, pag maging sa tao, pag na virus ka pala, so sa imong hayop, lalo na pagbadusda, pwedeng makuahan. Pwedeng malaglag ang dinadala niya sa sinapupunan. Kaya nagpaluwas tulos ang provincial government din executive order. Na dahil na muna magpalaog kay mga hayop nahali po duman sa duwang probinsya. Hali po dyan sa Marinduque tapos sa Pampanga. Sige. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, alas 7:51 na ang satuyang Philippine Standard Time. Hay na kita. Yaon man giraray. Yaon man nga giraray. Pagurula yung tapining manungod sa liko. Nay na daw, mabubuisit lamang naman kita. Taod-taod, pag-irestoryahan tayo ni tabi mga tugang na kakulangan da kan mga narses. Pigkukulang na databi ang Pinas ki mga narses. Lalong-lalo na po sa mga ospital digdi sa Pinas. Sa mga registered nurse ta, alos nag-arabroad na. Masalangkaw kaya daman ang sweldo sa ibang nasyon. Maabroad na sa nangaya kita, halos doble ang sweldo sa ibang nasyon kaysa digdi sa Pilipinas ka magtrabaho.
Ta sa mga registered nurse tadigdi o nagtsatsaga-tsaga sa namuna dyan sa mga hospital, lalo na sa private hospital, nagtsatsaga-tsaga muna ta nganing maka-experience. Ta ang pigkukuha baga sa ibang nasyon, dapat may experience ka na tabi, Director Edwin Peralta. Sa mga kwalifikasyones, pag nag-apply ka kitrabaho, dapat may experience ka na. Ta kung da ka pang experience, di ka man makukuha tulos. Mas advantage tabi Sir Jonathan Mondragon so igwa ki mga experience na pag-abot sa trabaho. Okay, sige. Uy, may nailing ako sa rong eskwelahan. Nag-o-offer nin mga NC2. Yung mga national certificate baga. Ano yan? TESDA pa rin. Under ba ng TESDA yan, Sir Jonathan? May mga iba kaya ako nahiling na mga eskwelahan. So mga technical vocational. May mga NC2 man sinda. Ano yan? Parehas tabi yan kan susadyan sa TESDA. Kasi dakol ngunyan ang mga libreng scholar naman ang TESDA. May mga scholar naman ang TESDA. Kadakol ngunyan na mga courses naman. Ang technical o kaya yan na yan dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Dakol ngunyan dyan ki nag-acceptar naman sinda ki mga estudyante na magiging scholar. May mga manlain-lain na courses naman na pig-o-offer. So magayon iyan. Apwera kang makakaukod ka, makakakuha ka ki skills, igwa ka pa ki national certificate. May national certificate ka, may allowance ka pa. Habang nagkaklase ka, may allowance ka. Nakaukod ka pa. Di madali pa ang sa imong, kung halimbawa gusto mo magturo trabaho, madali ka pa makakuha ki trabaho. Armado ka na ki skills. Kundi may mga eskwelahan na nahiling ako, ano yan? Under ba yan ng TESDA? Kung halimbawa ngaya magklase ka dyan sa textbook na yan, ano yan, may tuition ba? Kasi sa TESDA, idol, yaon na suduwang musang. Nagsunodan si Musang Siren, tapos si Musang Ranger. Saing ka na ngunyan, idol, sa Katanduanes ka, sa 503rd CDC ka, yaong ka dyan sa Katanduanes, habo mo na sa Albay, sa 504. Mas maurag sa 504 kuta. Nagdiyan ka na sa 503rd. Si Ranger Lubrique. Good morning tabi sa mo, idol. Kumusta dyan sa the island of the rising sun? Si Musang Siren nakabakasyon man. Dahil mo na iniinabot. Mga estudyantita dyan sa Daniel. Nasa bakasyon man. Sige. Sa'yo na nga ni kita. Na-distract lang ako kaya dahil kitang audio. May audio kita, Ma'am Letyap. May audio kita. So sa TESDA, pigapot ko, nawara no garing si Sir Jonathan Mondragon, tamay nahiling kaya kung ibang eskwelahan na nag-o-offer nin mga dyan sa mga technical vocational, may mga pig-offer na national certificate. So pigapot akong ano yan, underbound ng TESDA yan. Kasi kung TESDA, di dapat libre yan. Tauto nga ni sa San Francisco Institute of Science and Technology, dakol duman na mga courses mo niyan.
Kaya so interesado, pasiring na sana tabi ka mo duman. Gayon magklase dyan. Sa test na tabi, Ma'am Lityap, gusto ko nga ni magklase sa kukiri. Makaukod lamang ako magluto ki mga isira. Pulutan. Di makaukod lamang kita. Pagluto. Kaya lang di kita naurasan, masupog man na ang pun kang klase alas 8, tapos matapos sa programa ko alas 9. Malagaw kang pasado alas 9 na, makasupog baga. Scholar ng bayan ka, tapos malaog ka, late ka. Iya baga. Makasupogon baga merkasiya, makamakan mo yan. Ang laog mo alas 8, matapos ka kang programa mo alas 9, makalaog ka kang sa eskwela, pasado alas 9, hain ka ng supog mo. Libre ka na nga ni. Libre na sa pag-adal mo, may allowance ka pa, late ka pa. Makasupogon baga. Dahil na kita mag-arog sa mga kawani ng gobyerno na dahil mga supog ang iba. Malaog alas 10, maluwas alas 11. Yogon man. Minsan din naglalaog pero nakain. Kumpleto ang sweldo, so trabaho, bako kumpleto. Yan. Dahil ta ng pag-arugo niya. Tamasupog. Masupog tabi merkasiya. Yogon man, may allowance ka pa na maeskwela ka na dyan sa TISDA, may allowance ka pa. Tapos late ka pa permi, dahil kang supog ka. Kaya sabi ko, dahil na muna ako magklase, saka na. Pag magklase ako, dahil na muna ako maprograma, magklase ako. Masupog kaya, Ma'am Mary Jean Balingbing, good morning tabi. Nakasupog baga. So iba nga ni dyan ng mga empleyado kang gobyerno, mahiling mo yaon sa bulangan. O bakit niya ako empleyado ka? Iyo baga nga niya. Uni baga nga niya, nagtatrabaho ako, nag-isa bulangan. Salbata ng pahitay ni. Yan sa mga pigsasabi tabi, meron na dahing supog. Tingka karir na. Supog baga. Pigpapasweldo ka kang taong bayan. Ang sweldo mo, hali sa taong bayan, pirak yan. People's money. Kwarta yan kang taong bayan sa paagi po kang buwista. Tapos ipapasweldo sa imo, dahil ka man nagtatrabaho. Alaw ka man sa opisina mo, mga pakurukyot ka man sana dyan sa opisina mo. Puro pakyut ka sana dyan sa opisina mo, late ka maabot, pag-abot mo, ang bubot-buton mo sa cellphone mo, sige sa nang kuti-kuti mo kang cellphone mo, naubos na sa oras mo kang kakukuti-kuti kang cellphone mo. Uyo yan ang pigbabayadan kang sa tuyang mga tao. So mga empleyado, pero dilos ubos, tigwa man ki mga empleyadong tultol. Bako man gabos. Nagkakapiraman sa lalo na sa mga daing supog. Diyos Maria Josep. At na alas 8 ang laog, malawgan alas 10. Pag alas 11, maluwas na. Tamakakan, mabalik naman na alas 2. Pag alas 4, uli na. Yan. Ako unta na yan. Pero kang dai pa naging regular, sus Maria Josep, mayon man minalawag, pag bako pa regular. Pag na-regular na, minatubo na susungay. Natubo na susungay pag regular na. Regular na nga ako digdi. Ako nang amo. Magbot nga ako kung anong oras ako maglaog. Kung di ako maglaog, maghalat sindas ako. Yagan mo ya. Bakong iyo, chairman. Yugon mo, pigpapasweldo ka kang taong bayan, tapos pigpiperwisyo mo sa taong bayan na nagpapasweldo sa imo. Baka day tabi nindo aram iyan. Nang pigpapasweldo sa indo, yang mga kliyente nindo, yan na nagpapasweldo sa indo. Kaya dapat pagserbihan po nindo, anday po nindo dyan pagpapara pabalik-balikon. Ngaya, bumalik ka na sa nangya sa aga, ta si madam ngaya, dahi pa ngaya naglaog. Dahi naglaog si madam. Saga ka na ngaya magbalik. Pag utral daw, balik mo naman. Dahi pa naglaog si madam. Maray pa ngaya madam, dumanon mo ngaya sa arong ninda, duman mo na sa napapirma.
No. Jesus Maria Josep. Narumduman lamang ako kaya. May narumduman ako kaya na pagday na ako sa munisipyo, pisusog duman sa harong. Duman sa harong nagpipirma, dahil man naglalaog sa munisipyo. Yugon mo mga trabaho iyan. Pigpapasildo ka kitama, kompleto, may mga bonus pa, may mga tapos sa serbisyo mo, perwisyo. So serbisyo mo, perwisyo. May naramdaman na naman ka mukha. Yan tabi, makonsensya tabi ka mo. Kung may mga konsensya pa man ka mo. Pero kung daan na konsensya, ano man maginibuta kaya? Yun man sana. Kaya importante hun tabi na dapat ko basic na basic aram nindo. Pero kung dahil po nindo yan aram, pabayaan ta na paano tan? Kudi, paano taman iyan magka-disiplina? Dapat madisiplina yan. Madisiplina, tanganing mapundunan mga gibunga. Pero kung dahil mo ang dinisiplina, nako, duro diretso na ang buhay kan, arog nang kaan. Taday man kinagtatama, kang sala niyang gibo. Ibig sabihin, paguna niya, itong pigigibo niyang sala, tama. Taday kinagkukorek. Pero kung ngayon dahil man kinagkukorek, di tama sa pigigibo niya. Pero kung pigkorek, itong sala na gibo niya, baka lamang maitama sa mga maabot na daw. Sige. Alas 8:04 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Mabreak muna kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito
gamon niya nagtataba Si Kong Louie Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:11 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursik ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and ang Capos Bilo Lotto Outlet
O dyan yan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay kay Boss Bob. Thank you, good morning. Doro-diretso na po kita mga tugang. Ako mapogirarian sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita ni Uwebes. Petsa 11 na kita mga tugang kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita Julius Buenaflor. Alas 9. Kaya may mga kumpleanyo niyan. Oh, happy na, birthday pa. Ano pa nga pighalat mo? Pait na nga kita. Serbisyo Asing Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Alas 8:13 na. Tabi Primes Julius Buenaflor. Kumusta sa mga taga Malolos? Diyan sa Malolos, Malinaw, Albay. Kumusta na tabi ka mo dyan? Kumusta na su problema nindo dyan? Pati sa Labnig. Problemado su mga taga Labnig. Padagos nindantig po problema su quarry dyan sa lugar na yan. Data lang maaraman ta narumduman ko pigkurlayan iyan dyan sa Sangguniang Bayan kang Malinaw na wara palan ki pigtaong permit ang pinro dyan sa nagkakwari, kaya lang daing permit nga ta nagkakwari. Dahil ko lang, dahil na kita na update, medyo dahil kita nakapag-attender ki mga session medyo nag-absent kita ki nagkapirata, busy man kita. So dahil kita updated kung ano na so aksyon kang Sangguniang Bayan kang Malinaw o maging ang lokal na gobyerno kang Malinaw. Pigreklamo baga dyan sa Malolos, Barangay Malolos, so nagkakwari dyan. May mga pag-urulay na, kaya lang ang sabi pipa pundo o kaya pipa attender duman sa session, so nagkakwari, dahil man nagduduman. Ibig sabihin, garipig susungo sa mga opisyal kang Malinaw. Balonta daw ngayon yung mga opisyal kang Malinaw kung kaya kitang papundohon. Kung dahil pa napapundo, di ibig sabihin, diretso manggiraray. Kaya si Seto, so Tagalabnig, nagapot sa tuya. Kumusta na ngaya? Ano ngaya ang solusyon ka ini? No rin nga matapos ining pagkakwari digdi? Tadugi na bagada. Dugi na sutig kakwari. Hiling mo na yan. Sige. Digdi kita sa iba pa niya itong pag-restoryahan. Digdi kita sa pigsasabing kakulangan kan mga registered narcissista digdi sa Pilipinas. Ang panginot na problema kan mga ospital. Tagari harabo nagari magtrabaho digdi so mga registered nurse sa Satuya digdi sa Pinas, iyon na nga ni iyan. Garing ngaya, bako kita padaba kang Pilipinas. Garing ngaya, bako kita payaba kang Pilipinas. Sabi mga tugang kang Filipino Nurses United na nagpapadagos po ang dakulang problema kan mga ospital digdi po sa Pinas, Sismati Maranyo, dahil databi sa kakulangan kan mga nurses. Sabi ini mga tugang ni Ma'am Jocelyn Andamo, ang Secretary General kang Filipino Nurses United. Dakul databi sa saindang miyembro ang nagre-resign. Nagre-resign sa mga ospital, pigpipili na sa nang magtrabaho duman sa ibang nasyon.
Nagtrabaho man ko tatabi pa ding Edmar, kaya lang napipiritan mag-resign. So ibang mga nurses, dahil po databi sa rason na hibaba ang sweldo. Hibaba ang sweldo kan mga nurses tadigdi sa Pinas. Hibaba ang sweldo. Apwera kang hibaba pa ang sweldo tabi pa ding Edmar. Dahil databi na mamatian kan mga nurses ang tunay na pagkalinga hali sa satuyang gobyerno. Yugon mo ya. Dahil ngayon na mamatian kan mga nurses na, bako kita padaba kan gobyerno. Gari ngaya ining sektor na ini gari ngaya dahil man lamang pigpapadaba kan satuyang gobyerno. Anong padaba kan satuyang gobyerno? Ang padaba kang gobyerno taso mga miyembros kang Armed Forces of the Philippines, Police, ano pa? Yan ang mga padaba. Pero sa mga nurses bako, dahil ninda na mamatian, napadaba sidakan sa tuyang gobyerno. Ma'am Cheryl Revilla Garcia, garim nagkurulog subot kan mga Pinay narsista, kaya ang ginibo nagre-resign sa trabaho digdi sa Pinas, naglipat sa ibang nasyon. Tamas halangkaw. Nagiging competitive. Ang ibang bansa sa pagre-recruit kan mga Pilipinong nurses. Kaya dakol databi ang naingganyo na magtrabaho duman sa ibang nasyon. Yung ganun niya. Kaya challenge ngunyan kang grupo ni Mama Andamo na sa satuyang gobyerno na seryosohon databi na tabangan ang mga health worker na dapat gibuhon databi pa ding Edmar, gibuhon na 50,000 ang buwanang sahod ng mga nurses. Dahil na rin po sa mataas na cost of living at pagtaas po ng inflation rate. Yan ang hagad ninda. Gibuhon man lamang ngayang 50,000 ang sweldo mi. 50,000 man lamang ang bulan. Ta sa ibang nasyon, pig-operan si datig dudoble. Digdi na ngaya ka mo magtrabaho sa ibang nasyon. Tadoble digdi ang sweldo nindo. Diyan sa Pilipinas, sweldohan ka mo dyan 20,000. Anon ba ka nindo kang 20,000? Milk tea. Ang nababakal kan mga narsista digdi milk tea kumbako so quick. So mga tugtuhog bagay street food. Yan tigpabarakal kan. Ayun man sanang kayang bakalon. Dahil lamang ngayon kita kayo ni makapasiring naman sa McDo. Iyo. Bako payaba, sabi dyan sa 3rd District, bako payaba kang gobyerno ang mga narsista. Bata ko nga ni Pading Edmar, gusto ko ang mag-alaga sa kuya nurse. Maray baga mag-alaga ang nurse. Gari gusto ko naman nga ni magbakasyon dyan sa Kopi Hospital. Gusto mo ngayon magbakasyon sa hospital, tami nag-alaga sa imo. Baga. Marayon baga pag may nag-alaga sa imo, oras-oras pigbibipi ka. Sir, mabipi tabi ako sa imo. Sus Maria Josep tabi pa ding Abner Cargullo. Vice. Minalangkawan ng BP ko. Minalangkawan ng BP ko. Sir, mabipi tabi ako. Gata nga sir, tapag pigbibipi ta ka, minalangkawan ang BP mo. Yan ako, pigninervyos kaya ako pag nahiling ta ka. Sis Mati Maranyo.
Nataman niya tatig ni nervyos kapag nahiling ako. Nahiling mo ako, sir. Minalangkawan ang Ma'am Lourdes Ligalario, good morning tabi sa imo. Natadaw yan na di. Tigninervyos siya ako pag nahiling taka. Alangkaw ngayon baga si Rambipi mo. Salbatan ang pahit tayo ni. Ayo, irak man kan mga narsisa di. Iribabaw ng sweldo digdi sa Pilipinas. Kaya pala, so iba, mina-arabrod na sana. Mina-arabrod, ta doble naman ang sahod. Apuira kan doble ang sahod, makakatipon sinda, minaralayas digdi. De kaya ni dadaan na mamati ang tabi, Ma'am Lourdes Ligalario, so pag kalinga sa inda kang gobyerno, ang gobyerno tadigdi sa Pilipinas, gari nga bako kita payaba. Bako kita payaba kang Pilipinas. Kaya ili nga, nagre-resign sa ibang mga narsista digdi. O malipat sa ibang nasyon, duman na matrabaho. Sabi digdi, ini pong grupo kang People's State of the ini pong grupo kang mga narsis na ini maatinder da asinda duman sa gigibuho na State of the Nation Address. Ipapangapudan da tabi ninda sa satuyang presidente na madagdagan lamang sa indang sweldo. Iyan ang ipapaabot ninda na mga concern kang mga nurses. Sabi kang sa indang presidente na sana ngaya mahikayat sa mga ibang mga nurses na manatili kayo dito sa ating sariling bayan. Kung sa niya kamo naggraduar, dapat niya pagsilbihan nyo ang sarili nyong bayan. Huwag sa ibang bansa. Kaya lang, yung ano ninda, mas maray nga duman kita matrabaho sa ibang nasyon, tapira sa nangayang taon, dahil ngayang makukuha dyan sa Pilipinas. Ma'am Ching Praxidyo. Ibaga ang pahita, maski mga OFW, minalarga na sana, mina-abroad na sana, masalangkaw ang sweldo. Maski delikado. Delikado, dipisilon baga marilamang kung ang makuha mong amo, pag nag-abroad ka, Ma'am Edna, mga maray, mabuot. Paano kung nakakuha ka ki among manyakis? Nakakuha ka ngaya ki among manyakis. Sus Maria, si pirak man sa imo. Sir Marvin Villanueva, bakong iyo tabi Bombo Marbs. Halimbawa, magayon-gayon ka. Nag-apply ka ki OFW na caregiver. Yung ano pa, basta OFW. Maswerte ka kung ang makuha mong amo tultul. Pero pag nakakuha ka ki among tarantado, sus Maria Josep, kahirak sa imo. Baka mga nusaruday ka na nakukontakan mga kaparyentes mo uto, binuhusan ka na kisiminto sa laukan ram. Iyan ang mga kadipisilan man. Kaya una nindo pa silang mga pag-abroad. Ako nga ni, abo ko mag-abroad. Iyon, tigtatakutan ko, makakuha baga ako ki among manyakis. Kung lupiga na sana ako. No. Pangyayari. Bago ngayon tabi, Bombo Marbs. Ang mga arog sa toya, dipisil mag-abroad. Kung halimbawa, Bombo Marbs, mag-abroad kita, kurso na dahon pati kita. Mataymingan tabaga tarantadong amo. Dahil na kita nakabalikan sa Pilipinas. Kaya day bali tios kita, di gisa na kita sa Pilipinas.
May audio tabi ako, Bombo Marbs. Natataday nagre-react ini. Natataday ang reaction nila. Ano, may audio tabi ako. May audio ako digi sa ibo. Digi sa Facebook account ko. Digi sa ibong okay ako. Sa Facebook account ko tabi, may audio ako tabi, Sis Mati. May audio? Sige. Dahil na ako ma-abroad. Nagisa na kita sa Pilipinas, na dipisil na. Pag umin-abroad kita, baka malupigan kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Delikado nga yan. Okay, sige. Standby si PM Tony, yaon dyan sa Bakakay. Kasabay si COP Apon. Ayos ini si COP Apon. Sige daw, tako ang linya ni PM Tony. Si COP Apon. Ayos ang apelyido. Apon. Dali ha. Pangyayari ni. Ayos ang audio ta. Heyo, okay. Natatadi ki nagre-react digi sa ibong. Wala ki. Posible man na dagi mag-react digdi sa ibong Wala ki. Alato na ha. Madali. Madali lang tabi. Igwa kita ki-signal sa luwas. Yaon si PM Tony sa Bakakay Municipal Police Station. Makakasabay niya to ang COP dyan sa Bakakay. PM Tony, alas 7 o kaya alas 8:29. Yaon si PM. Nawara. Nawara si PM. Nanaha. Otoronta. Alas 8:29 mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Sige kaunta mo na ang linya ni PM Tony dyan sa Bakakay Albay. Nasa linya na si PM Tony. PM, maray na aga sa imo. Please come in. PM. Ang audio mo ba kung malay po dali siya, malay lang? Sandali. Okay. Ano nangyari? Pati ini may problema. Ay, pangyari. It's 8:30. To hear your notifications, follow the notification on your phone to turn on notification access. Ano? Ay, pangyari. Ano nangyari ka ni? Alat ha? Nangyari kayo ng mga pahitadigdi. Balon tagiraray. na virus kita, may virus. Na virus kita. Ano nangyari kayo ni? Na-virus kita. PM, kumusta tabi ang signal ta? Okay na? Okay na tabi. Okay na, Sir Mox. Sige, go ahead tabi, PM. Madali lang tabi, Sir Mox. Sa pighalat-halat na lang kung ta subidog na detalye ikaw kinangyaring aksidente digdi sa Banwaan kan Bakakay Kasubangge. Sa sarong tricycle nahulog sa may tulay. May medyo raro man na tulay ini. Kung ta ang linyat yan. Alam ka baga ang pamayungon yan or ang OIC, may bagong OIC ang Bakakay MPS, siyempre si Sir Edwin Apon. Siya yan ang pamayong kan Bakakay MPS. May siyan taman siyempre pa ito sa iya po, tabi Sir Mox na mga magagayon mo na programang nadarahon, hindi sa Banwaan kan Bakakay. Sige. Alam ka baga tabi Sir Mox, ngunyan baga, ngunyan na maabot na bulan na
apag kini Agosto, mapiesta ng Banwaan kan Bakakay. And siyempre, kumusta ang tama na peace and order situation, hindi sa iya. Hindi sa iyang nasasakupan tabi si Romox. Dakulao naman pati ang Bakakay, di? Roger to that. Sabi ko lang kumusta ang taang first 2 weeks na tukaw niya bilang OIC kan Bakakay. Sisay susinalidahan niya dyan sa Bakakay? Ang sinalidahan niya tabi, Sir Mox, iyo si Police Major Carlo Pontegunde. So Major man yan si Apon? Roger. Sige. Pero wag yan tabi, Sir Mox, sa pinaghahalat-halat pa so traffic investigator, so nagkapot ka so hapon kan apod gani. So nagkapot tabi, Sir Mox, kan investigation kay itong nangyaring aksidente ka so hapon. Siguro, kumusta ang tamo na siguro so sa iya tabi na mga magagayang na plano or ano ang sa iyang mga programa na idadara. Siyempre pa, digis sa Banwaan kan Bakakay. Sige. Sige. Mas marami na bagay ni Sir Mox na alat lang ta makuata hali mismo sa iya di and sa iya tabi Sir Mox na mga nahihiling digdi sa Banwaan kan Bakakay na siyempre katawanan niya ni so topic so bali Sir Mox ngunyan inutong tamo na siguro kumusta ang tamo na and yung 202 weeks digdi sa Banwaan kan Bakakay bilang Sir Mox, ilog ko na sa linya si Police Major Edwin Apon. Sir, good morning. Welcome po sa Bicol Unity. Hello sir, good morning po. Hello sir, good morning Tabi. Ikapalan dyan ang bagong OIC COP sa Bakakay Municipal Police Station. So, kumusta Tabi sir? So, sa imong pagtukaw dyan bilang OIC? Malay ni sir, okay man po kasi dati man po ako rigde kan dahil ako naging official nakasign po ako rigde. Kabisado ko man po ang mga lugar rigde as in mga presidente ng mga kanya-kanyang barangay. So ang barangay kasi ituturing tayo na medyo matrangkilong lugar kung saan mga criminal leading kinikater tayo medyo mga manageable man lang ng mga So ibig sabihin sir, taga Bakakay ka tabi? Taga Bakakay ka tabi sir? Taga Bakakay man lang po ako. Ayan maorag. Kabisado ang lugar. At least aram mo na kung ano ang mga priority mo dyan sa Bakakay Tabi Municipal Police Station. Opo, malap kong hanik ko na may igwa kita diling igwa kong mga inaanong programa kung saan adaptable sa sarong municipality na arog kayo. Igwa kita. Medyo niluhay-luhay tapata. Hindi tayo mong pwedeng biglaw niyan. So, basta part lang kan trabahong PNP. As long as the PNP is concerned, doon lang po kami. Saan ka tabi previous, before kang ma-assign dyan sa Bakakay, saan ka na-assign dati? So, nakul naman po ang tinalian ko na lugar kung saan nakapag-serve man po kita duman. So nagpapasalamat nga ni po kita kasi medyo sanay na kita rigde. Natawa na ako sa pagkakataon na pagserbihan ko ang sarili kong Banwaan. Ilan na kulao na onra po yan para sa kuya. Ang iba bagatabi sir na mga opisyal habo ninda magpa-assign sa sadiri nindang Banwaan ta. Saro sa mga pag-iisip ninda, so mga kontinwaran baga, halimbawa ngaya may mga kaparientes, ilugod sa minapasaraway, kaya abo ninda magpa-assign sa sadiri nindang lugar. Ikapalan, so maugmahong ka na-assign ka dyan para makapagserbi ka dyan sa imong Banwaan dyan sa Bakakay. Yes po sir, yun po ang kinagayunan dyan. Siyempre pag nasa lugar ka, nasa lugar mo ka, kaya po mong tabangan sa mga kababayan mo. Ano ba? Ang kaipuan lang naman dyan, yung sabi ni yung sa officer namin na uplan to be. Tulong-tulong bawat isa. Yeah. Yun ang inaano natin sa region uplan to be. So dapat tarabang-tabang. Pag hindi kasi nagtutulungan, doon na nagkakausan ni mga kung ano-ano na. Yes. Lalo ba yan? Yan, social media,
yung mga netizens natin. Aha. So, yan mga ganyan, katulong din natin yan. Aha. Kaya, mas maganda na yung tulong-tulong bawat isa. Apo. At pag hindi lang tutulungan, walang dayba yung mahamanan. Iyo tabi. So, kamo, bilang kamo ang tagapagpasunod kang batas, law enforcement man sana sa Indo, so kay puan nindo ki tabang, lalo na so mga lawmakers dyan and kasabay na dyan so sa executive branch dyan sa Bakakay. Bako tabi, sir. Opo, sir. So, nandiyan naman yung mga stakeholders natin, yung LGU, si Mayor nga naman po andang magsuporta sa Tuya kasi mabuto naman po ini si Mayor na very supportive. Apo. Ano sa mga kapulitan. Dakulang munisipyo ang Bakakay, apwera kang sa yaon kamo digdi sa sentro, igwa pa kamo ki mga isla barangay. Kumusta man sir ang pag-manage mo ka ini? Ano ang mga plano mo dyan? Malangani po ini sa isla. Kung matatawag kita medyo napag-uron minamay ini o na kung pwede, kung matawan kita mga additional personnel, so sa kunyan kaya itong iba kong personnel naka-seminar pa, so, yung mga iba pang tasking. Kaya medyo ang inutulis ko muna sa isla is yung mga intel personnel ko na nagmumonitor and nagpo-profiling sa mga puro barangay. So, naman po kita minsan, nagsasabay ako dyan sa pagpatrolya pa siring sa isla. So, maski arayo, kahit kuwantang dumanon dyan. Yung ano ko, inisip ko kan pagdigdi ko na maburo barangay mga ginaraya ko. So, lalao man kan barangay ka na, mapapasyaran ni Sinda. So, sa mga sir, mabibisi kita kasi medyo iranin na ang town pista. Kung inaano ka naman dyan kung ano ang mga kaipuwantang gibuhon, mga time prevention strategy natin. Maayos. So, dyan baga pati sa munisipyo kang Bakakay tabi COP, pigdadarayo iyan kan mga taga Bakusa na mga taga First District kundi sa iba pang lugar pag magpipiesta dyan sa Banwaan na yan. Opo, welcome po Sinda sa Bakakay, Bakakay Magayunon. Dakulong kitang mga pasyaran na pwedeng i-invest po dito sa mga investors, mga visitors, pag-iabot sa turismo po. Yung Bakakay, may parang sintaw na inikan turismo. So, kaya inaano tayo dyan, sinasaalang-alang tayong safety. Safety ng mga Bakakayanos and the visitors coming from different parts of the Philippines in different parts of the country. Apo. Diyan sa mga isla tabi ni COP, igwa ka mo kipiglalag ngayang parang sipak, parang station din ng pulis, may naka-standby ba? Sa Misibis po, igwa kitang dyan, kung sa'yo tinawan man yan, igwa dyan sa lugar, kung sa'yo duman sa pulis. Apo. And so dati po na hindi sa barangay Kabasan kasi igwa kita dyan na hospital. So, kailangan na igwa talagang pulis dyan na nag-assist. Ayun, very good. Oo, kasi yan bagan mga lugar na ang pigdadarayo kan sa tuyang mga turista. Opo, sir. Kay puan talaga na igwa ki nahiling ang mga turista ki pulis. Tapag nakakahiling ki pulis ang sa tuyang mga bisita, so, nakakampante ang isip ninda. Hello, COP. Inaano ko man po na sinda mag-alangan na magranita muna. Yes. Kasi yan po ang tabang na may tatao mo po. Gabos na kaya mo itabang. Itabang mo po. Ayo publiko. Ayo tabi. Okay, sige, good luck tabi sa imo COP diyan sa Bakakay. Sa Agosto mapiesta, may pangapudan ka. Ano ang pwede mong pangapudan sa mga parantabay niyato and sa mga taga Bakakayanos? Go ahead tabi. So, inutong ko na po ang mga kababayan ko sa digi sa Bakakay na iwan po ni maabot ang taon fiesta dito sa Tuya. So, pagtarabang-tabangan tanan na po ini kung ano mga dapat ang gibuhon.
So dahil ka na pagpagabaton kung ano man ang mga mas magaling itong nagtarabang-tabang. Haliw na itong medyo ang ibabaga, medyo may mga diet na mga tarampuan. Kung dito sa police station, okay man dito ang mga personnel ta. So handang magtabang sa tuya sa Bakakay. Malangan inayos ko man dito ang date na na dapat magayon ang serbisyo. So police dapat nahiling dyan sa luwas para madali ang ining mga delivery of basic services natin. Aha. Okay. Sige, COP, good luck tabi dyan sa imo and ingat ka tabi, mabuhay ka tabi. Thank you very much po, sir. Okay, sige. Si Police Major Edwin Apon, ang bagong OIC PM. Roger, yan tabi. Taga dyan pala si Major. Kabisado dyan. Di ako kabisado pa si OP. Di ko taga-diman sila pala niya. Buda siguro PM kang ini sigurado Rosfarm darang kini si Major Apon. Dali ha, balik ta si PM. Tadati na dang nasain dyan sa balik kita tabi PM. Alright, sabi Sir Mox, sabi ko na yan pala, nahiling mo na yan, kababayan ko. Dumang pa ako nag-isip sa Santo Domingo, alos kapit bahay ko man pala ng lugar niya. Sabi niya baga, dati nang na-assign siya dyan, so ibig sabihin, aram niya na. Roger, iyan ang kinagayo ng Sir Mox na ang mga na-assign sa mga, na mga pamayo, so, kabisado nila. Dahil na siya mangangapa, ibig sabihin, dahil na siya mangangapa, sabi sa buka. And binali tabi Sir Mox ang kasubago na nambitan niya sa paglalag tabi Sir Mox pagtataltag ng mga personnel kan Bakakay MPS. Nahiling kan sa manuan kan Bakakay. So mga personahes ninda yaon duman sa may barangay Bunga igusin tang linag duman na gari motorist assistant tabi Sir Mox. Anong national road? Roger. Maski bang dito tabi Sir Mox, igwa duman ki mga naka-asa, igwa duman ki mga nakataltag tabi ng mga personahes para magtawgan ng asistensya or mas mapadali tabi Sir Mox if ever na kinakaipuhan kan presensya kang kapulisan, yaon po tabi sila tabi Sir Mox. Nagyan ko ito kan sarong banggi, may checkpoint nga ni duman. Roger to that. Igwa duman sinda ki tent, may canopy. Yaon duman. Yaon duman ibinugtak ninda tabi Sir Mox. Kanaring sabi na nga mas mapukusog ninda. Ansen kang so mga pagpapatrolya tabi Sir Mox. Ang pangapudan baga ni COP magtarabangan mga taga-Bakakay. Iyo man sila magayon na pangapudan tabi. Dapat magtarabangan dyan so mga opisyal mo na sa Bakakay. Magseresyon na tabi ka mo. Ayun na, nagsisyon na. Nagsisyon na tabi Sir Mox. Okay na kayo nakaging gabos lamang present. May mga nagkapira pa man na... Pero may quorum, may quorum na. May quorum. May official travel na sila. Okay. Kaya dahil nakatingin. Ang problema. Basta yan ang trabaho man, inda magsisyon man sinda. Taso pulis magtrabaho man. Kung dahil mananggan magtarabangan sinda dyan, ay anong mangyari sa Bakakay? Roger to that. Kaya yan ang magayon simple na pangapudan kan na bagong pamayo kan Bakakay MPS ang magtarabangan tabi siya mo. Sige. Yaon man kita dyan sa pagtabang, pag-arog ka. Sabi ko nga, yaon man kita from time to time na kaipuhan. Yaon man lang sa tuyang pagsabay sa senda para digdi sa senda mga magagay ng programa tabi siya mo. Okay, sige. So yan tabi Sir Mox, at yan may habol ko pa sa report regarding duman sa nangyaring aksidente kasubang gising sa Banuan kan Bakakay. Haligi mismo sa opisina ni Police Major Edwin Apon ang bagong pamayo kan Bakakay MPS, Tony Kiniste, kasurog kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi PM Tony sa dugang na informasyon na kasabay niya to mga tugang ang officer in charge kang Bakakay Municipal Police Station sa panginginot yan ni Police Major Edwin Apon. Sige,
Alas 7 o kaya alas 8:47 na, mga tugang, may naipit lang kitang commercial ha. Mabalik pa po kita, madali sa na ini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na kita mga tugang 9 minutos bago po mag-alas 9. Kumpiang 9. An sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Sabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Burse ang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Balik kita mga tugang, ako mapugarariyan sa idong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Anyang pungal daw kita ni Nuebes, Pitsa 11 na kang Hulyo taon 2024. Kas kasuno nangal daw.
Sadit sa na pero malanit. Alos sa pakabangaan na naman kita kang Hulyo. Kaskasunon. Dali na naman ang mga piriestahan. Yo. Daro-diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang Department of Interior and Local Government, mga tugang mga kabayan, may pig-alok po na 10 million pesos na pabuya. Sa sisay man tabing makapagturo kang kinamumugtakan sa wanted na si Pastor Apollo Kibuloy. Ano inisalit sa na pero malanit? May bakas ako. Hanapon ta si Pastor Kibuloy pag na kuata, igwa kitang pabuya na 10 million pesos. Hali po yan sa Department of Local Government o DILG. Nahampang baga ini si Pastor Kibuloy sa kasong child molestation or kaya sexual abuse. So padagos po ining nagtatago dahil ki nakaaram kung hain ang kinamumugtakan kay ni Pastor. Maliban po kay Pastor, igwa pa ki mga may pabuya man na tigwa 1 million para po sa makapagturo man sa kairiba kaini na sinda Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia Simañez, asin Jacqueline Roy. May mga pigwa 1 million man iyan. Nangapudan mga tugang si DILG Secretary Attorney Benhur Abalos kay Pastor Kibuloy na magsuko na. Magsuko na ini. Asin dapat hampangon niya na ini. Kaso niya kung dahil siya kikasalan, di maray. Tatig sasabi baga dahil may siya kisala. So hampangon niya na ining kaso niya. Tayo man sanan makakapag sabi ang korte kung may sala ka o dahi. Araw kayo ni nagtatago ka, nagdudulag ka. O di ang iisipon kang tao, igwa ka kisala, ta nagdudulag ka nga ni. Nagdudulag ka. Ngunyan, kung talagang dahi ka kisala, hampangon mo ang kaso. Patunayan mo sa korte na ikaday ka kisala. Tang korte masanan magkakapagsabi kung may sala o dahi. Pag warang sala, acquitted. Pag may sala, convicted. Arog masana kang kasimple. Kung dahi ka ki sala, nga ta magtago ka, nga ta magdulag ka. Kaya so, mga parientes amigos dyan ni Pastor Kibuloy, turuan na nindo, tegwa ka mo ki 10 million lamang na pabuya, ali po sa DILG. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Sa igdaan Haranapan na nindo si Pastor. nakadangot ka Ma'am Mercedes Perez. Pinunimin sa May reward lamang. sa luba ko Yan kung mahanap nindo si Pastor Kibuloy. katurugan Kaya niya nga nida papundo ng linaw. kundi si Monggo iyo pala Kaya papunduan na ining warrant of arrest mo. sa higdaan Kaya nga ni papundon. nakadangot Sulinog kaya papundon pero sa warrant of arrest inda. sa luba Pangyari. 3 minutos tabi bago baga alas 9. Digdita naman po muna para mientras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyang pong aldaw kita ni Nuebes.
Pitsa 11 na kang Hulyo taon 2024. Sa ngaran ni PM Tony, nakasabay niya to dyan sa luwas, kasabay si Police Major Edwin Apon, kang Bakakay Municipal Police Station. Sa ngaran man niya ni SM Maestro Nil Atuon. Kasabay ta dyan ang mga katuwang ta sa programa, yaon dyan na ang MBY Dormitory kay Madam Maylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan sa Tinapi, Poblasyon Malino, Albay. Sa ngaran po nindo Gabos, mga paraan tabay niya to. Paki-like and share na lang kan sa tuyang programa para mailing man po kang iba, ha? So param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Di lang iyan sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Param na kita. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa BicolNet TV. Serbisyo Asin Reparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.